ජය පිරිත් දේශනාව. මානව ඉතිහාසයේ පහළ වූ ආශ්චර්යමත් මනුෂ්‍යයා තථාගත බුදුරජාණන් වහන්සේය. සාරාසංඛ්‍ය කල්පලක්ෂයක් පෙරුම්දම් පුරා ගුණයින්, නුවණින්, රූපශ්‍රීයෙන් මෙන්ම තේජසින් අද්විතීය වූ, අනූපමේය වූ ඒ මහෝත්තමයන් වහන්සේගේ අපිරිමිත වූ මහාපුරුෂ ලක්ෂණයන්ගෙන්ද, අසීති අනුව්‍යංජන ලක්ෂණානුභාවයෙන්ද, 108ක් වූ මඟුල් ලකුණුවලින්ද, සවනක් රැස් දහරින්ද, උන්වහන්සේ පිරූ දසපාරමී, උපපාරමී, පරමත්ත පාරමී බලයෙන්ද, බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ යන රත්නත්‍රයේ ආනුභාවයෙන්ද, නවලෝකෝත්තර ධර්මානුභාවයෙන්ද, මෙත්තා, මුදිතා, කරුණා, උපේක්ෂා ආදී ගුණ බලයෙන්ද ඔබගේ සියලු දැහැමි ප්‍රාර්ථනාවන් ඉෂ්ට වේවා. සියලු සම්දිටු දෙවි දේවතාවුන්ගේ බලයෙන්ද, චතුරාර්ය සත්‍ය සංඛ්‍යාත පරම සත්‍යයේ බලයෙන්ද ඔබේ ආයුෂ වැඩේවා, ධනය වැඩේවා, යසස වැඩේවා, සුවසිත වැඩේවා, දුක් රෝග බිය දුරු වේවා, ශෝක උපද්‍රව දුරු වේවා, අනතුරු විපත් දුරු වේවා. ඔබට සැපවත් ජීවිතයකට මාර්ගය සැලසේවා. Siri siddhi mahi tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā soka upaddavā ca dukkha domanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa-pabbata-vana-bhūmi-taṭāka-gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā soka upaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalamaggabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā soka upaddavā ca dukkha domanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.